Jadi ini terdapat dua percepatan teman-teman ya. Yang seperti ini. Speednya di bagian atas. Ini untuk speed 1, speed 2. Untuk speed satunya bisa di 0 sampai dengan 500 rpm, speed 2-nya di 0 sampai 2000 rpm. Ini udah brushless juga teman-teman ya. Ini bobotnya lumayan berat. Dan di bagian depan sini triggernya juga udah lumayan smooth teman-teman ya. Bisa bervariatif juga menyesuaikan trigger. Spesial juga lampu LED-nya ini nggak langsung off teman-teman ya. Meskipun setelah triggernya dilepas, LED-nya masih standby nyala. Nah ini juga fitur kiri kanan. Dan ini cuknya juga udah quick release teman-teman ya. Cukup satu tangan aja quick release.